كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. فصل, дакъа ду, في الاستنجاء, цӀаналла яр дуьйцуш. والاستنجاء, цӀаналла яр, واجب, важиб ду, من البول, хьатӀанах, والغائط, доккха гӀуллакх дичи а цӀано яр важиб ду. والأفضل, дезох дерг, أن يستنجي, цӀано яр ду, بالأحجار, тӀулгашца. ثم, цул тӀаьхьа, يتبعها, эцу тӀулгашна тӀаьхье лелош, بالماء, хи. ويجوز, мегар ду, أن يقتصر, вацвала, то есть ограничиться дан мегар ду, على الماء, хи тӀехь, декъа хи бен ца лелош. أو على ثلاثة أحجار, я кхаа тӀулган тӀехь. И муха тӀулгаш ду, ينقي, цӀанъеш, بهن, эцу тӀулгашций, المحل, нажас йолу меттиг. فإذا أراد, цунна лиъча, الاقتصار, вацвала, ай, ограничиться дан лиъчи, على أحدهما, цу шиннах цхьаьна тӀехь, я тӀулгаш тӀехь, я хи тӀехь, я тӀулг лелош, я хи лелош, ограничиться дан лиъчи, فالماء, хи, أفضل, деза ду тӀаккха. ويجتنب, ларлур ву, استقبال القبلة, къилбехьа верзарх, واستدبارها, эцу къилбан букъ берзорах, في الصحراء, аренехь волуш, аренгахь волчу хенахь. Пустыня хуьлийла иза, кхин аре хуьлийла, помещени чохь дац иштта. ويجتنب, иштта ларлур ву иза, البول, хьатӀа дарх а, والغائط, доккха гӀуллакх дарх а, في الماء الراكد, сецна лаьтташ долу хи чу, дӀадоьдуш доцу хи чу. وتحت الشجرة المثمرة, стом латош долу дитта кӀел охьахаарх ларлур ву и гӀуллакх дарх. وفي الطريق, некъа тӀе а, нах дӀасалелаш болу. والظل, ӀиндагӀе а, нах шайн кӀел гуллуш болу. والثقب, Ӏуьрга чу, латтахь хуьлийла иза, я пена тӀехь хуьлийла иза, цхьана хӀуманна бен хила тарлуш ду иза, я цу чохь жинаш хила тарло. ولا يتكلم, къамел дийр дац, على البول, бовл, ша хьатӀа деш волуш, والغائط, я доккха гӀуллакх деш волуш. ولا يستقبل الشمس, малхан тӀе а верзур вац, والقمر, баттан тӀе а верзур вац, ولا يستدبرهما, цу шиннена букъ берзор бац цо, гӀуллакх деш волуш. ولا يستنجي, цӀано йийр яц цо, بيمينه, аьтту куьйгаца. والحمد لله رب العالمين.